dan kaitannya dengan penggunaan gas air mata. Kemudian ini juga menjadi sorotan Tribuners atas demo besar-besaran yang terjadi baru-baru ini. Nah, membicarakan gas air mata, ini ketika ditembakkan, orang-orang ini yang terpapar hampir pasti mengalami gejala yang khas ya, seperti mata perih, kemudian hidung berair, tenggorokan panas, hingga batuk yang tak tertahan. Lantas, kenapa hal ini bisa terjadi, Tribuners? Ada penjelasan dari Health Management Specialist Corporate HR Kompas Gramedia, Dr. Santi, yang memberikan penjelasan terkait gas air mata. Menurut Santi, reaksi ini sering dianggap tanda bahaya. Padahal sejatinya tubuh ini sedang melakukan mekanisme perlindungan alami, Tribuners. Santi menjelaskan zat kimia dalam gas air mata ini bersifat iritan. Jadi tubuh ini sudah mengenali zat ini sebagai ancaman lalu berusaha mengusirnya melalui cairan atau kontraksi otot pernapasan. Dan itu adalah cara tubuh melontarkan partikel berbahaya untuk keluar dari saluran napas dan pencernaan. Nah, untuk mata berair deras ini bukan sekadar gejala, melainkan cara tubuh untuk mencegah partikel kimia masuk lebih dalam. Demikian pula, hidung yang mendadak meler ini adalah mekanisme alami agar zat asing bisa ikut keluar bersama dengan ingus. Bahkan mungkin dirasakan beberapa orang rasa sesak ini muncul karena saluran pernapasan ini menyempit untuk mencegah partikel berbahaya ini masuk lebih jauh ke paru-paru. Nah, untuk gejala umumnya Tribuners ini biasanya berlangsung sekitar 15 hingga 30 menit, namun bisa lebih lama ya jika seseorang ini terpapar dalam jarak dekat atau memiliki penyakit penyerta. Dikabarkan untuk perokok aktif dan penderita asma ini juga termasuk kelompok yang lebih rentan ya Tribuners. Dan bagi masyarakat ini penting untuk tidak panik ketika terkena gas air mata. Jadi langkah pertama yang bisa Tribuners lakukan menjauh dari sumber paparan lalu membiarkan tubuh ini melakukan mekanisme pertahanannya. Dari air mata, batuk, hingga bersin. Ini justru menjadi bagian dari cara tubuh melindungi diri. Dan reaksi ini justru tanda bahwa sistem imun ini sedang bekerja. Nah, Tribuners untuk gas air mata ini juga meninggalkan residu ya di lingkungan sekitar. Karena partikel padatnya ini bisa menempel di tanah, bangunan, atau terbawa angin hingga keesokan harinya. Itulah sebabnya seseorang masih dapat merasakan perih atau sesak meski tidak berada di lokasi saat tembakan pertama. Kemudian dari masyarakat ini diimbau untuk segera mencuci wajah dan kulit dengan air bersih setelah terpapar. Tribuners juga jangan mengucek mata karena partikel kimia ini bisa melukai kornea mata. Dan untuk Tribuners ini bisa menggunakan masker atau kacamata pelindung yang bisa membantu mengurangi risiko ketika berada di dekat kerumunan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.